người ta có của mày có làm gì ạ có cái gì mà nóถึงแม่ตาบุญมาbin mà khát sẽ còn cái pok rok sakai leng uta sas posto ha ade một thứ ngồi buổi buổi bác ha ni mo kan khalar kan kan o ru yo hata kan kan mo ke ngam de agi ke ati hen so jotono hambai je media press dong engkai जों tini faijai gomna isani nogo bini saksori hamini bagai bono kita tubanani hini faijamani जों tini kamini lukurok bono hamjagai je boroni mansak je boroni tukti tuba laika te sini bisingti wa जों kai gepika kamini lukurok ba ko mostono miliwi engkai mo kami gai ati mara kami wai subdivision le khojak engkai bini engkai isade berma bini kisa bukha khamia jak abono tabo bono sorry naijangna ni bagai manipuro tlangna nai tongo aboni bagai norok jotono palkhai chubai mangkhai chubai laidi bini years engkai 2.5 বছর wngkha tinti berasa maya genang kha genang dong tini ani basa hamyani bagui anu suba phaiba bagui belai belai hambai mono kha bai phuka yakha jago